Ningkan pho plengdet aphi ta Morten Sub Center ahem ingram thipsi dobomlang. Dima Hasao District ghonta 12 kangkir kepha ahut bangkethom areng keso. Pandit Ghat along water supply scheme do bonta lang ave. Kardom, pini Prime Time abirta kethan abangphi neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. Amri constituency kaparlo Morten arong along kedamtang 2015 aningkan Morten Medical Sub Center mate se kachelang asai hem kekim kerang dam pen rat atum se kachelang adim hem thekup along dopo pu rat aning kachethedam ke chethedam nek ason pensi mandet. Lang-ik tha, lake kopi ahem lo lapen konat adim si labangso rikang kejirhup ahem kedo. Lake hem kejoi kali, kedamtang 2015 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council pen rat aphan kapanongpi Morten Medical Sub Center ahem lo. Labangso Medical Sub Center lake Umpanai Block Primary Health Center angkang arlo si do. Morten arat atum joike se kachelang avarsai aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen kimrang ponlo. Morten angkang arlo kaprek kaprek arong atum ta keso ke-un-e pulote kilometer 15 sose kahelo Umpanai Block Primary Health Center along ansi chepon nanglo. Labangso pen rat atum kesung theklongsi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Morten along isi Medical Sub Center kimpilo. Lapen rat atum sitame aning karong chipisi Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame kachoro pajir ponlo. Sita bangso Morten Medical Sub Center ahem kimrang patangdet pen aphi thangnat kapareng pon kavedet pen Bhut Bangla kepaman longlok abangke rat aphan apharlo kachojor a-TV mandet pusi rat atum pen ningje pon rinti. Lasi lapuson ahem kimrang tangdet pen aphi ahem ingpu pon rai akam pado pon asonte haladak kedo arat atum aphan ale longji pusi Morten arat pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningri pon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. North Cachar Hill Indigenous Peoples Forum ahin pen patirpi ponsi Dima Hasao District angkang along ghonta 12 kangkir kepha, bangso ahut bangkethom kangkir kepha atum kachesong pon ajok areng ahu kesonang. Pini Dima Hasao District angkang along adap porphai pho pen arni kangsam porphai pho an ghonta 12 kangkir ahut kangkir kepha abitung lapen adung arai bike kevek atum aphan kekham khedun ajok hur kechodut ajok bangkethom kangkir kepha atum areng ahu sonanglo. Bangso aphi District Administration ahin pen adim aklong an paledunsi kangkir esek monsam kapadoji aphan Magistrate pen jakong cheharjaksi US 144 CrPC pipondetlo. Bangso aphi keton kelang aphai pabat ponsi longri arlo monsam pado ponthulo. US 144 CrPC kipipondet pen along bang pho pen anpar monit chingrum longdet ajok kangkir kephan ason ahin pen sitame pangtang pon thekthedet asonsi thekponlong. Kangkir ahut bangkethom areng keso atum North Cachar Hill Indigenous Students Forum klembang David Kaivom, North Cachar Hill Indigenous Women Forum maiphi L Vaiphei lapen NCHIPF klembangphu David Kuki pusi pachinipon. PHE asaikam ahin pen non anta mesen kejun alang avarsai kipi thekthedet ajok Pandit Ghat arat atum kaningri rinti. Namati constituency kaparlo mate Howraghat PHE division angkang Pandit Ghat along kedamtang ningkan kethom aphrang water supply scheme pangnilo. Pandit Ghat, Pagalathan, Mistri Bali pen danglok penang an arong parlo ponsi bang suri sose arat atum aphan mesen kejun alang kavarsai piji aphansi labangso water supply scheme pangnilo. Sitame rat atum aphan lang ibu ta pajunlongledetlo. Labangso scheme kapangnilo pu pen ke lang alangpong haihui ta kevak-et ajoine kaselamji pu amen pen lang kipi ta inghap cheklo. Halabangso arni pen rat atum non anta mesen kejun alang avarsai ibu ta longledetlo. পানী তেনেকে দিয়াটো নাই। এনে দিলে চুলে কেতিয়াবা কয় পাইপ লিক হৈ গ'ল, বন্ধ কৰি দিয়ে। এনেকা হয় আৰু। তাত মানুহ থাকে নে নাই? মানুহতো এনেই থাকে মাজে সময়ে, মাজে সময়ে দেখা পাওঁ থাকে, কিন্তু কামটো কিন্তু তাৰ কৰি দিয়ে। গাঁৱৰ ৰাইজে ক'ৰ পানী? চবে নিজৰ নিজৰ ঘৰত দমকল কৰি লৈছে। ইয়াৰ বেছি ৰখাটো জীয়াই থাকিব নোৱাৰিব এনেকা। সেইটো কাৰণে সিহঁতে পানী নোপোৱাৰ কাৰণে চবেই ফুটিছে আৰু দমকল। গাঁওখন চুমলিঘাট আৰু এইটো 2 বছৰ, 3 বছৰমান হ'ল চাগে ইয়াতে হেৰি কৰা। আজিলৈকে পানী ইয়াতে দিয়া হোৱাই নাই। এবাৰো পানী দিয়া নাই? এবাৰো দিয়া নাই। মাজত আৰু এই ফাৰ্ষ্টত প্ৰথমত ইয়াতে আপোনাৰ চুৰু কৰিছিলে পানী দিয়া, কিন্তু কিছুমান পাইপৰ লিকেজ প্ৰব্লেমত মানে সেইকাৰণে এইটো পানী দিয়া বন্ধ হৈ গ'ল। জেগা জেগা লিক আছে, কানেকশ্যন এটা ঠিক নাই চাগে। এই 3 বছৰ পানী পোৱা নাই? পোৱাই নাই, প্ৰথম এই ষ্টাৰ্টিঙৰ পৰাই পানী পোৱা নাই। ক'ৰ পানী খায় গাঁৱৰ ৰাইজে? গাঁৱৰ ৰাইজে কিছুমান দমকলৰ পানী খায়, কিছুমানতো বেলেগৰ ঘৰৰ পৰা আছে, দমকলৰ আনে। পুখুৰী? পুখুৰী আছে, পুখুৰী পানীও এতিয়া নাই, শুকাই যায় আৰু। Labangso water supply scheme puthot kapareng thuji kalisi inghap apak si ingkirchek khangjanglo. Mesen kejun alang aphan katora dokoklo, lasi prapjin pen PHE asai kam kelang chari arpu kedo atum rat kesung nangpajok pinangji pusi hadak rong arat atum kachiningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Ingdeng 47 KSA ningkan esek ameipi along kachetodunji aphan pini arni kangsam apor KSA Hamren Regional Committee ahin penta bartanglo. Karbi Anglong pen Hojai District ahoi Borlangpher Langkangsam along kepadoponji ingdeng 47 KSA ningkan esek ameipi along kachetongdunji aphan pini KSA Hamren Regional Committee bartanglo. Pini Thangthang niphai 6 pen nerkep arni an kepadoponji labangso ningkan esek ameipi along ningkan isi pen kesung keboi alam aputhak kachethandunji aphan lapen khei apharman ason ason alam kachethan chimumdunji aphansi Hamren Regional Committee asai hem along chingrum penpen barponlo pusi KSA Hamren Regional Committee meiphu Probin Timung pen pachini. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.